الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على محمد رسول الله. N baadiŋ lamoyirilaalu, aniŋ mennu be bula kaŋ nooma Qur'aanoo tafsiiroo la, ko n ka a fo ɲaamiŋ, الرحلة بالقرآن wala الرحلة مع القرآن. Imma niŋ Qur'aanoo ye taa, a be notoriŋ jikoo la, na miiroo la, na keeɲaa la. Wa imma niŋ Qur'aanoo ye taa, kaatu kara fula lemu, imma Qur'aanoo ye ke sambalaa ti, wa imma i niŋ Qur'aanoo ye taa. N be sooroo miŋ to, wo lemu Suuratu Nisaa, n naata fo aaya 23. Loota wo le to biriŋ Qur'aanoo ye danteeroo ke, a ye bootooɲoo ke kafoo la, miŋ be dendiŋ wuluwo la, wo lemu dambee, aniŋ miŋ be dendiŋ beteyaa la musoolu kono, minnu ye a loŋ ko a haraamuta kee ma niŋ a si i futuu. Doolu la haraamoo be looriŋ sartoo kaŋ, doolu la haraamoo be looriŋ waatoo kaŋ. Bari wuluwo keta miŋ to, wo haraamoo be sabatiriŋ abadiya, wo buka bo. Kaatu wuluwo le bi jee, yeloolu ɲaamita. Niŋ i ye a juubee janniŋ aaya 21, Qur'aanoo ko n ɲe, وكيف تأخذونه. Wo be dendiŋ miŋ na la ka musu faliŋ musu la, wo lemu a ye a toolaa istibdaaloo la, a maŋ a toolaa talaaqoo la, bularoo. Bari i ye falindiroo moyi daa wo daa miŋ bi jee kotoomaa, i ka wo bondi le. Wo koolaa i putama naati i ye a ke a palaasoo to. Wo le ye a tinna a ko وإن أردتم, niŋ a tara ali lafita, bi ma'ana niŋ ali be lafi la. I maŋ a ke foloo, bari baaroo miŋ ɲanta ke la, a ye wo le toolaa ŋaniye la miŋ ɲanta naa la. Ka musu taa ka, wo lemu a maŋ a fo zawjata, a ko le ko zawjun, bi ma'ana i mooɲoo, i buka feŋo kili zawja la fanaŋ ɲoŋo bi jee. A ko de naafuloo jamaa dii a la, kana a buusi ɲiŋ kamma la, i ye feeroo dadaa a kamma la, puru ka wo naafuloo taa a bulu, ka a detendi, wala ka a toora, ɲiŋ kamma la a faŋo si a faŋo wara, i si i la naafuloo taa, a ko i kana wo ke. A ko kaatu muŋ ne ye a saabu, laahidi koleŋ baa le taata ite niŋ wo musoo teema. A ye laahidoo sembendi musoo la, bari laahidoo faŋo bota musoo faŋo la moolu le bulu. Kaatu biriŋ i be ɲinindiroo ke la, i taata a la moolu le yaa, i ye a buloo ɲiniŋ wo le to. Bari a juubee a ko, وكيف تأخذونه وقد أفضى بعضكم إلى بعض وأخذن منكم ميثاقا غليظا. Laahidi koleŋ baa, kuliyaariŋ baa, sembentundiŋ baa, i ye wo le taa ali bulu. A ye laahidoo taa sembendi musoolu bulu, i minnu futuuta, kaatu itolu loŋ sababoo ti laahidoo la taa la, kaatu ite kee taata itolu le ɲini. Wo tumoo i ye laahidoo taa jumaa le la? I ye a taa musoo la moolu le bulu, wo loŋ bitaŋolu ti. A naata boyindiroo ke miŋ ne ka ke nuŋ, futuu fasoŋolu miŋ ka ke nuŋ, faa la musoolu keekeetaa ka miŋ maŋ ke wuluulaa musoo faŋo ti, bari niŋ musu doolu be ke marsandiisoo ti. Cosaanoo doolu bi jee keeriŋ nuŋ taarikoo kono, wolu buka musoo keetaa faŋ. Wolu maŋ musoo konte ka a fo ko a be mooyaa le kono, itolu ye a ke mooyaa la daraja fulanjaŋo le kono. Quraanoo naata koyindiroo ke ɲiŋ kuwolu bee la, ka a tandi i la ko i maŋ ɲaŋ na mini futuu la. Aniŋ bii a maŋ i bandi, a ko i ye ko بعد بسم الله الرحمن الرحيم. A ko, والمحصنات من النساء إلا ما ملكت أيمانكم. A ko والمحصنات, niŋ i ko Araabu kaŋo to الحصن, wo lemu tatuu ti, feŋ wo feŋ cikata ka duŋ wo feŋo kono, a koleyaata, i ka wo le kili الحصن, tatoo, a la janfoo kamma la, aniŋ ka duŋ a kono, a la koleyaa, a la jamaa mu miŋ ne ti الحصون. Niŋ i ko حصن wala أحصن الرجل, wo loŋ bi ma'ana kee a futuuta le, muŋ ne ye a tinna futuwo keta tatuu ti? Kaatu futuwo a ka kee tanka puru ka kuu ke miŋ ye a loŋ ko a be futuwo banta, miŋ haraamuta, miŋ keta jenoo ti. Niŋ i ko أحصن الرجل wala i ko أحصنت الامرأة, wala musoo ye a faŋo sansaŋ, bi ma'ana تزوجت, a futuuta. Wo musoo i si a fo noo le, فهي محصنة, bi ma'ana kee ye a sansaŋ ne kaatu a futuuta. Bari musoo miŋ ye a loŋ ko a ye a faŋo muta, hani a maŋ futuu, bari a ye a faŋo janfandi kuu la miŋ maŋ beteyaa, i ka wo le kili امرأة محصنة wala امرأة محصنة بالكسر وبالفتح, a bee daata le. So ɲiŋ dulaa la a ko والمحصنات, a be futuu musoolu le la jaŋ wo to. A ko والمحصنات, aniŋ musoolu, a keta ismul maf'uuloo ti, bi ma'ana i ye tanka le, kee le ye ihsaanoo ke, kee le ye a tinna tatoo loota musoo bala. A ko, والمحصنات من النساء. A ko aniŋ musoolu minnu ye a loŋ ko i futuuta, a ye i toolaa muhsanaatoo la, لتحصينهن بالزواج وبالرجل. Wo lemu i la sansaŋo kamma la, i la ke tatoo, i be tata tatoo kono, feŋ ne ye i sansaŋ, wo lemu muŋ ti futuwo, aniŋ ka kee soto. A ko, إلا ما ملكت أيمانكم, fo niŋ ali semboo ye musoolu miŋ mara, wo lemu minnu be ali bulu baa buloo koto. Ɲiŋ mu kumaɲaa le ti ka a tandi i la ko, buloo ate lemu mutaraŋo ti, buloo lemu safeerilaŋo ti, buloo lemu diilaa ti, buloo lemu faŋo mutalaa ti, buloo lemu puusilaa ti, buloo lemu naafeelaa ti. Woto buloo mu jooraŋo miŋ ti, a ye wo le la taamanseeroo taa, a ye a kotoo ke ɲiŋ kumoo kono, بمعنى ملك اليمين ما تحت قوتك وسيطرتك, miŋ be i la semboo koto, a be i la maroo koto, ورعايتك, aniŋ i la hakilituwo kono. A ko i ye, إلا ما ملكت أيمانكم, fo niŋ ali semboolu, ali bulu baa buloo le miŋ mara. Niŋ i ko Araabu kaŋo to ملك, a ye a mara, يملك, a be a mara la, ملكا, maroo la. Kaatu niŋ i ko milk, a keta muŋ ti too ti, a keta masdaroo ti ملكا. Ka a tandi i la ko ما ملكت أيمانكم، ay milkoo, a ye taa taaniisoo ke a bala, kaatu جمع اليمين, wo lemu buloo, kaatu a ye buloo kotoo ke a la jooraŋo le ti. Wo le ye a tinna إلا ما ملكت أيمانكم. Niŋ alihaaloo niŋ ŋa a koroosi baake, Qur'aanoo lemu, Qur'aanoo duŋ a la aayoolu aniŋ a la kiitiyoolu سارية, a be taama kaŋ ne زمانا ومكانا, a buka loo. Bari alihaaloolu doolu ka tara keriŋ waatoo kono, Qur'aanoo ka a fo a ka wolu le jaara wo waatoo, bari a maŋ ke ko wo kuwolu ɲanta bo la le, kaatu waati bi naa fo i si muruŋ naŋ baŋ. Wo le ye a tinna jaŋ a ko, إلا ما ملكت أيمانكم, dulaa doolu to a si a fo i ko, أو ما ملكت أيمانكم. أو duŋ niŋ a la dookuwo fo baake le Qur'aanoo kono, Araabu kaŋo to a la dookuwo niŋ i ye a bee bo ɲoŋ bala a bi taa fo dookuu kononto. إلا mu istisna'o le ti. A ko fo niŋ a tara musoolu minnu be ali la semboo koto, a be jii la waatoo miŋ na jihaadoolu le ka ke, kaafiroolu ka boyi musilimoolu kaŋ, musilimoolu ka i faŋolu tanka. Wo kono niŋ keloo keta, i ka i la musoolu muta, i ka keelu muta. I ye wo kee meŋ muta, aniŋ a la musoo, wo musoo ka ke i taa le ti. Kaatu a maŋ ke ko i ka musoo ke marsandiisoo le ti. I ka a taa ke i bulu le aniŋ a diŋo ɲiŋ kamma la kaafiri kundaa semboo si talaa kiliŋ. Fulanjaŋo, wo musoo niŋ diŋo feere te i la, i be kee la maroo le koto, wo le ye a tinna doo be a to, i maŋ kandoo je niŋ i si bula diinoo nooma, niŋ i be ite misilime kendoo koto, i si labaŋ labaŋo, i si i dindiŋolu kuluu misilimeyaa kono. Musoo niŋ ite kee la jika kendoo si wo fanaŋ yelemandi noo, a ye ke misilimoo ti. Wo le ye a tinna kee muta maŋ ke ka a fo joŋyaa dammaa le kamma. Hani jawoo i ka a semboo talaa, imma i ye a la kodoo muta, wa imma i ye a la moolu talaa, wa imma i ye a la feeroo tiɲaa. Wo le ye a tinna musilimoolu Makka biriŋ i bayiŋ bayinta ka bo Makka, kontoo miŋ bota misilimoolu kono ka taa Madina, a ye a tinna Kuraysi la marseelu minnu be Makka, sandirilaa maŋ soto, koteŋ kodoo maŋ soto, wo naata ke bundaa ti miŋ ye a tinna Kuraysi la kodoo sotoo bundaa talaata. A juubee maŋ Qur'aanoo kaŋ karandi economic embargo la ɲaamiŋ. Bari miŋ be looriŋ tiliŋo kaŋ, a maŋ tara looriŋ tooɲiroo kaŋ. Musilimoolu la bo Makka ka taa Madina, a ye Kuraysi la mooyaa kundaa talaa, kaatu dambeelu minnu ye a loŋ ko i denta nuŋ, doolu misilimeyaata, i bota dambee kono duŋ wo waatoo Makka, niŋ ite la dambee warata la, ite maarii ka haaɲi, bari niŋ a talaata i buka haaɲi. Fulanjaŋo marsee sandirilaa talaata, sabanjaŋo kodoo fanaŋ bayiŋ bayiŋyaata, kaatu misilimoolu i maŋ soŋ fayi i ye i la naafuloolu bondi, bari naafuloo taamandi ɲaa Kuraysi kono a talaata, Kuraysi fanaŋ na moolu talaata. Wo keta sababoo ti janniŋ sanji 10 be baŋ na, Kuraysi la kodi soto bundaa boyita, Kuraysi la semboo boyita, kaatu a ye a tara a la kunu kumbaalu bee banta. Wo le ye a tinna a ko n ɲe ko, كتاب الله, a ko ɲiŋ mu Ala la kitaaboo le ti, bi ma'ana safee feŋo loŋ, a la kiitiyo loŋ. A ye a naati kitaaba, niŋ i ko كتب يكتب كتابا, masdaroo loŋ, ka a je ko a maŋ tara dendiŋ jamaana kiliŋ na, kiitiyo be continue kaŋ ne, wo le ye a tinna a ye idaafa ke masdaroo la إلى Bi ma'ana farada Allahu al-kitaba, a ye a ke fa'iloo kaŋ. Idafatul masdar ila al-fa'il, baaralaa, i ye baaroo taa, i ye a sembendi baaralaa ma, a semboo warata baake, ka a tandi la ko feŋ noŋ miŋ be kontineeriŋ, aniŋ feŋ noŋ miŋ kuliyaata, aniŋ feŋ noŋ miŋ a maŋ bo dulaa to fo ka bo Ala yaa subhanahu wa ta'ala. A ko kitaballahi, Ala la kitaaboo loŋ, bi ma'ana Ala la fardoo loŋ. Niŋ i ye a moyi i ye kitaaboo toolaa kitaaboo la, a ye kafundiroo le ke feŋ na, miŋ mu safee feŋo ti, kotoo le be wo la, imma kiitiyo loŋ wo, imma kibaaroo loŋ wo, imma yaamaroo loŋ wo, imma fatandiroo loŋ. A ko kitaballahi alaykum, ay alaykum naati isti'la'an, ko Ala la wo kitaaboo loŋ, bi ma'ana a la sariyaŋo loŋ, a la fardoo loŋ, a la waajiboo loŋ, alaykum, ala naata isti'la'an majazan. A maŋ ke ko kitaaboo ka laa n kuŋo le kaŋ, bari kitaaboo mu kiitii le ti miŋ a laata n na baluwo kaŋ puru n na taama a la. A ko wa uhilla lakum, a juubee de, bari a ye futuu musoolu bondi, wandi futuu musu, wo ma kana wo futuu. Bari a ko i ye ko futuu musoo miŋ keloo le ye a sii la, kaafiroolu kelendoo niŋ kiitiyo bii tiloo la, a maŋ ke ko Qur'aanoo la niŋ aayoo burukata le. A ka munta le ko a be dendiŋ ne, niŋ a jamaanoo ɲoŋo murunta naŋ kiitii ka taama wo ɲaama le. Bari hani bii tuuru kotoo si kafu noo le, ka a je ko illa ma malakat aymanukum, fo niŋ ali semboo le ye miŋ mara, woto wo kiitiyo taata bundaa jumaa la. Kaatu hani bii, i si kitaaboolu yinki ɲaa wo ɲaa, ma malakat aymanukum, hani bii, yaani qawlun faslun, kumoo miŋ kuntuta a seniyaata wec maŋ naa kuwo to. Woto misilime kundaa ye duuru kotoo ke, bari moo buka kuwo koyindi noo illa birruju'i wal awda ila alquran, ka taa Qur'aanoo faŋo kaŋ. Bari a bota wo to a ko wa uhilla lakum ma wara'a dhalikum. A ye minnu dantee fo ka naa wal muhsanatu minan nisa. A ko wa uhilla, i ye dandiroo ke, niŋ i ye feŋo miŋ dandi i ye, niŋ i ye a moyi ko feŋo mu halaaloo ti, moo doo hakkoo te dendiŋ wo feŋo la. Bi ma'ana wo feŋo be looriŋ a faŋo ye le, i be siloo le taa la ka taa wo feŋo ɲini, doo ye siloo taa ka taa a ɲini, miŋ taa tobenta wo le ka a taa. Wa uhilla lakum ma wara'a dhalikum. A ko feŋ wo feŋ maŋ ke ɲiŋ ti, a ye miŋ dantee i ye biriŋ aaya jumaa, aaya 21, ka naa fo aaya 23, a ye miŋ dantee i ye. Bari a ko i ko aaya 22, wala tankihu ma nakaha aba'ukum, ka naa fo aaya 22, ka tenteŋ ka naa fo wo aaya 23, ka naa fo aaya 24, a ye minnu dantee i ye teŋ. A ko wolu niŋ a tara wolu dammaa, wolu le maŋ daa puru i ye futuu, bari a ko wa uhilla lakum, i ye a dandi ali ye, mabniyun lil majhul, a be londiŋ ne. Ma wara'a dhalikum, miŋ be ali ye wo kooma la, wara mu zarfoo le ti. Jaŋ a kotoo mu miŋ ti, miŋ be ɲiŋ kuwolu, a ye musoolu miŋ dantee, miŋ maŋ ke wolu ti. Wara'a feŋo kooma, niŋ i ko khalfu feŋo kooma. Bari wara'a ka ke miŋ ne ti, a be dendiŋ kooma miŋ na, wo loŋ miŋ be dendiŋ mankutoo la, niŋ i ko khalfu wo be dendiŋ kooma la miŋ be dendiŋ palaasoo la. Wo le ye a tinna a ko i ye ma wara'a dhalikum, miŋ be ali ye wo koolaa, bi ma'na ba'da dhalika, ɲiŋ koolaa, a ko wo daata ali ye le, an tabtaghu bi amwalikum, bari ali si a ɲiniŋ, wo loŋ muŋ ti niŋ a maŋ ke ɲiŋ musoo ti. N ko 14, niŋ i ye wal muhsanati kafu jee, a keta muŋ ti 15. A ko illa ma malakat aymanukum, fo minnu be ali la maroo niŋ ali la semboo bulubaa koto. Woto wo biriŋ a ye wo kafu jee a keta 15 ti, a ko le bari, wa an tabtaghu, niŋ ali si a ɲiniŋ bi amwalikum, ali la kodoo la. Ali buka a ɲiniŋ muŋ na, ka a ɲiniŋ ka a fo teŋ wo ɲaama, hani, i ka taa ɲiniŋ kodoo le la, bi ma'ana futuu naafuloo, aniŋ a la moolu la duɲoo, aniŋ futuu sitoo. A ko bi amwalikum, ali la naafuloo la. Duŋ fanaŋ, kana taa wo ɲaama i maŋ feŋ dii a la, ka a je ko alimony, n ka miŋ kili alimony. Alimony mu tubaabu kaŋo le ti, bari a dunta n na kaŋo to. Doolu ka a miira miŋ ti ka moo soŋ musoo la wo ɲaama, wo buka ke noo, musoo maŋ ke soofeŋo ti, musoo mu ŋaniya feŋo le ti. Soofeŋ teŋ, i taŋ teŋ, Ala le taa mu. Feŋ noŋ miŋ hakoo miŋ be a la, wo le be ite ke la, fo i si a la hakoo dii a la. Ala ko kitaballahi alaykum, a ye ɲiŋ musoolu minnu bee haraamundi i ma, a ko Ala la kitaaboo loŋ, a juubee niŋ Ala be kuwo fo la i ye miŋ kiitiyo te faliŋ na muumee ke, a ka a toolaa kitaaboo le la. إن الصلاة كانت على المؤمنين كتابا موقوتا. A ko كتب عليكم الصيام, a te faliŋ na. A ko كتب عليكم القتال, a te faliŋ na. A ko كتب عليكم إذا حضر أحدكم الموت, a te faliŋ na. كتب عليكم القصاص, a te faliŋ na. Niŋ a ye feŋo toolaa kataba la, بمعنى مكتوبا, safee feŋo, wala kitaban, a ye a ke masdaroo ti, wo safeeta le, a duwaa jaata, لا يتغير ولا يتبدل ولا يتحول, a buka faliŋ, a buka yelema, a buka faliŋ, bo a noo to. Wo le ye a tinna niŋ a ye kitaaboo naati feŋ wo feŋ to, wo buka yelema. Bari a si a fo i ye ko وكان أمرا مفعولا، وقضى ربك, qadaa fanaŋ niŋ a naata a kuntuta le, a buka muruŋ koteŋ. Niŋ a ko i ye ko أمرا مفعولا, feŋ noŋ miŋ niŋ faa'iloo, baaralaa sotota, a ka baara feŋo miŋ wuluu, wo le mu maf'uloo ti, ka a je ko a la sunna, a la luwaa be taama kaŋ a la daafeŋolu kono, niŋ i ye luwaa sababoo maa, a si luwaa sababu feŋo fanaŋ bondi i ye. A ko n ye محصنين, ali si ke fantankalaa ti, بمعنى futuu ɲoomoolu ti. Ali si ke futuulaa ti, الإحصان, n ko wo le mu tatoo ti miŋ ka i tanka jawoo kana duŋ niŋ banta la. Woto niŋ futuwo naata, futuwo mu muŋ ne ti? Futuwo mu ihsaanoo le ti, wala التحصين. Wo le mu a ka munta ko a ka man'oo le ke, والتقوي, a ka sembentuyaa le ke, ite maarii feŋ kana duŋ i kaŋ, i kana duŋ feŋ kanaŋ kaŋ, kaatu a ka i tanka le. A ko محصنين حال كونهم متزوجين, ali si ke futuu ɲoomoolu ti, غير مسافحين, a ye wo ke mankutoo ti, kawaakuyaata baake. Niŋ a ko nuŋ بأموالكم محصنين, بمعنى fantankalaa ti jeenoo la, ali ye ke futuulaa ti. A ko غير, a ye wo ke mankutoo ti للمحسنين, a ko غير مسافحين, ali kana ke jiibonnaa kensaŋolu ti. بمعنى غير زانين, ali kana ke jeenelaa ti. Araabu kaŋo to niŋ i ko سفح بمعنى a ye a boŋ, niŋ i ko سفح wo le mu dendaŋo fanaŋ ti, konkoo a la siloo ka bo bankoo bala, i ka wo le kili, yaani safhoo la بمعنى سفح الجبل, konkoo la siloo kaatu a be duuma la, ate le jiita feŋo bee ti. Wo le ye a tinna moo miŋ ka moolu faa tilimbaliyaa kono, a ka i yeloo boyi, i ka a kili saffaahoo le la, a killer, a slaughterer. Wo le ye a tinna a ko غير مسافحين, ali kana ke jiibonnaa ti, kaatu jeenoo ate kotoo mu miŋ ti, kee ye taa a ye a niyo diyaa, a ye jiyo boŋ, a ye taa a la haajoo la ko. Hani beeyaŋolu buka wo ke, kaatu beeyaŋolu itolu ka miŋ kerekere jee wo le mu ka diŋo soto, i ye a ke daamiŋ. Wo le ye a tinna niŋ beeyaŋolu be beeyaŋ musoo miŋ nooma, niŋ i ye a tara ko a ye konoo soto, i buka kafu a ma. Allahu akbar. Ala loŋ mansoo ti. I buka kafu a ma, bari hadamadiŋo Ala ko, وجعل بينكم المودة والرحمة. Allahu akbar. وجعل بينكم رحمة ومودة. A ko مسافحين, ali kana ke jiibonnaa ti, كلمة سفح, بمعنى wo le mu صب المياه, kaatu saffaahoo mu miŋ ne ti, jaŋ a ka bundaa kummaariŋ baa le dadaa jaŋ. Ka a je ko niŋ i taata gynecology, bundaa miŋ be dendiŋ wuluwo niŋ a keeɲaa la, miŋ be dendiŋ reproductive system walla jooraŋolu la miŋ i ka feŋolu bondi miŋ ye a loŋ ko niŋ i kafuta ate Ala la semboo la, ka a taa ko a ye hadamadiŋo dadaa من ماء, jiyo la, مهين, jiyo miŋ be lanfuriŋ, a semboo te a la, niŋ i ye a landi foɲoo koto, kandoo koto, niŋ darajoo tambita kandoo la walla sumayaa, a ka faa le. A naata jaŋ a ko i ye ko woto wo jiyo ka a boŋ kenseŋ ke, a si sababoo doo naati, kaatu سفح si muŋ naati, wo jiyo kontoo a la siloo ka bo من بين الصلب, kunkeŋo duuma la dulaa le bi jee miŋ ye a loŋ ko niŋ a kili kunkeŋo la bitiraŋo, hypothalamus, yaamaroo ka bo wo le kono, ka naa niŋ kuu suloo la ka taa dulaalu to a ka dadaa daamiŋ. Jooraŋo doolu le bi jee minnu ka kafu a kaŋ, wo be kee bala, minnu ka a dadaa duŋ kontoo le be a la, إنا كل شيء خلقناه بقدر. Wo jiyo a ye kontoo le soto, imma a be ke taa miŋ ti, 200 million ka taa 400 million. Niŋ a fayita waati kiliŋo la, musoo fanaŋ kiloo miŋ ka tara a baloo bala biriŋ a sunkutundiŋmaa fo niŋ waatoo miŋ a la wuluwo karijee be kuntu la, wo bi taa fo 400 ka taa fo 500. Bari wolu bee kono, 400 walla 500 dammaa le ka baluu a jaatoo kono. Kaatu musoo te diŋ wuluu la miŋ bi taa fo diŋ 500. Wo le ye a tinna tuma doolu bi jee wo kiloolu, kari wo kari niŋ a tara i maŋ jambandi, i ka yelema yeloo ti, i ka funti, n ka wo le kili kari jee. Wo le ye a tinna a ko n ye ko فما استمتعتم, a ko bari, فما استمتعتم, a ko به, a ko i ye منهن. Kumoo juubee de. Niŋ dulaa a ye tuma doolu bi jee moolu ye a moyi ɲaamiŋ a la fatoo kamma la, walla kaŋo moyi ɲaa la kuwo kamma la, a ka a tinna moo doolu ka a miira ko i ye musu wo musu tara siloo kaŋ, niŋ i la haajoo jaara a bala, niŋ i ye a joo a sahata, wo maŋ ke kuma ti. Wo maŋ ke hadamadiŋo mankutoo faŋo ti, a te saha noo la. Wo maŋ ke mankutoo ti niŋ isaafu moo ma. Wo mu safaahoo le ti walla sifaah, wo maŋ ke kuu ti, aniŋ wo mu miŋ ne ti, i ka wo le kili القيروان من الزنا, wo lom a caravan of prostitution, Alamaa Ala ye n tanka wo la. A ko, فما استمتعتم, a ko ali ye ali faŋo madiyandi, الاستمتاع, wo lom muŋ ti حصول المتعة, wo lemu niidiyaa miŋ i ye a soto, utility, a benefit i ye a soto, به بمعنى سببه، فما استمتعتم به. Niŋ به damiiroo murunta إلى ما, a ye a ke مبهما, a ye a dibindi kaatu i ye tinee miŋ soto musoo bala, ite le ye a loŋ ما naata ka a je ko به damiiroo murunta إلى اللفظ الكلمة ما. A ko منهن, ka bo wo musoolu bala, a ye a koyindi. Musu jumaalu? A ka minnu fo i ye محصنين غير مسافحين. I maŋ a je, a ko i ye ko futuu ɲoomoolu, a maŋ ke jii bonna ɲoomoolu ti. Jii bonna ɲoomoolu wo lom miŋ ye a loŋ ko i maŋ a futuu, i niŋ a ka alihaaloo ke, concubinage. Ka musoo muta kulloo kono, walla ka sunkutoo muta kulloo kono. A ye a mankutu, a ko wolu ti jee غير مسافحين, a kana ke. Niŋ a maŋ niŋ غير مسافحين naati, moo jamaa si a fo i ye ko محصنين, faŋ mutalaa ti. Woto m batu, niŋ a ye a faŋo muta moo kiliŋ na kuwo to, hani a maŋ a faŋ muta bee la kuwo to, a ko i hani غير مسافحين, a kana ke jii bonnaa ti kaatu niŋ moo niŋ musoo be tuluŋo la kulloo kono, wo maarii ka silaŋ miŋ na konoo ye funti wo musoo la. Woto niŋ Adama ka sila wo la, bari a maarii buka sila konoo ye funti a faŋo la musoo la. Woto kulloo be jaŋ ne ko غير مسافحين, a maŋ ke jii bonna musoo ti, minnu ye a loŋ ko ka a ke doroŋ ka taa, hani beeyaŋolu buka wo ke. فما استمتعتم, ali ye ali faŋ nafaa به. به sababu murunta إلى ما، منهن, ka bo wo musoolu to, wo lom jumaa ti, أحل لكم ما وراء ذلكم, Alla wolu miŋ a ye a dantee ko i haraamuta. A ko i ye ko فآتوهن أجورهن, ali i la joo dii i la, a ye a too laa joo la, muŋ ne ye a saabu? A ko فما استمتعتم, kaatu i ye nafaa le soto jee, الاستمتاع, utility wo benefit aniŋ advantage, imma ti ka baluu ɲoŋ kaŋ, wa imma ka tabiroo ke, wa imma ka dindiŋolu topatoo, wa imma kaatu futuwo faŋo ɲoŋ nafaa le be a kono. A ko ali ye muŋ nafaŋo soto منهن, ka bo musoolu bala, ali ye miŋ futuu, a maŋ ke ka a fo tuluŋ ɲoomoo dammaa. فآتوهن, ali diiroo ke i la forcé ka إيتاء, wo le ye a tinna niŋ i ko, يعني أعطى وأتى. إيتاء, a ye a dii, فأخذ, a ye a muta. فأتى, a ye a dii a la, سواء a ye a muta walla a maŋ a muta. Miŋ mu kuwo ti wo lom ka a dii. A ko فآتوهن أجورهن, ali i la joo dii i la. A ye a too laa joo la, ka a je ko feŋ noŋ by force i ɲanta a dii la le, miŋ mu futuu naafuloo ti. Kaatu i ye استمتاع wo le ti, i ye benefit nafaa le soto jee. A ko فريضة بمعنى فرض الله فريضة, wo keta masdaroo ti مؤكد. Wo lom baaroo ti miŋ ka baaroo bambandi. Added emphasis, an added emphatical, a tolum. Added emphasis, wo lom ka kumoo bambandi, ka semboo dii kumakaŋo la. A ko فريضة, a ko wo mu farloo le ti. بمعنى فرضه الله فريضة. Ala ye a fardayandi le. Fardoo kotoo mu miŋ ne ti, wo lom التقدير, feŋo miŋ sumanta, والقطع, a ye miŋ kuntu feŋ jamaa bala. Wo le ye a tinna i ye kee naafuloo too laa فريضة la, a la jam'oo mu faraa'idoo le ti. Kaatu kiliŋ wo kiliŋ ɲanta kee ke la, i ye miŋ sumaŋ i ye, i ka wo le taa. Araabu kaŋo to niŋ i ko furdatu, wo lemu i ye a je kala beɲoo i ka a fayi miŋ na, niŋ i ka juloo siti daamiŋ wo tonkoŋ fuloo to, i ka huwo miŋ soo jee, i ka wo kiliŋ fanaŋ kili furda le la. Wo le ye a tinna niŋ i ko furda bi ma'ana feŋ wo feŋ ye a loŋ ko, niŋ i ko furdatul jabal, niŋ konkoo dulaa miŋ farata, feŋ wo feŋ niŋ a farata, i ka a kili furda la le. Wo le ye a tinna faroo ka a tandi la le ko feŋo bota feŋ bala, wo lemu at-taqdir, a ko wo lemu sumandiroo ke. Niŋ i ko farada al-qadi, kaadi ye fardayandiroo ke, bi ma'ana hakama, a ye kiitiye ke, bi shay'in, feŋ na, miŋ a ye a laa kiitii moolu kaŋ. A ko, wo le ye a tinna a ko faridatan, ɲiŋ mu fardoo le ti. A juubee, niŋ n ko fardoo, wo lemu feŋo miŋ ye a loŋ ko a sumanta, a keta. Bari n na kitaaboo kotoo fo le, n na farida fanaŋ kotoo fo le. A ko faridatan bi ma'ana muqaddara, a be sumandiŋ ne. Ka bo jumaa la? I le joo mu sumaŋ feŋ ne ti, Ala le ye a sumaŋ, a ko a ye a dii le. Ala duŋ na sumaŋ feŋo, niŋ i maŋ a dii, woto a ka munta ko i ye moo le hakoo muta, woto Ala ka a fo i le ko n taa aniŋ wo moo taa, niŋ i maŋ a dii m be i yankankati la fulal la, kaatu i ye wandi hakoo taa, wo koolaa n ko i ye miŋ fanaŋ dii, i tanteŋ ye a taa. Bari a ye i bandi, a ko i ye ko wala junaha alaykum, a ko bari junuboo te ali kaŋ, al junaha al maylu wal ithm. Wo le ye a tinna niŋ Qur'aanoo ye junahoo naati daamiŋ, laamaa lom, wo lom i be kuwo kono bari i ka a ke ɲaamiŋ, Qur'aanoo walla Isilaamoo maŋ a fo i ye wo ɲaama. Wo lom junahoo ka naa imma laamaa la i maŋ a ke a ɲaama, wa imma sondomoo le maŋ a ke a ɲaama, sondomoo maŋ a fudu a ɲaama. A ko wala junaha alaykum fima taradaytum. A ko bari junube te ali kaŋ, laamaa te ali kaŋ, jenke te ali kaŋ, boyi te ali kaŋ, fima, feŋo to, taradaytum, ali duɲaɲooyaata, bihi, feŋo miŋ na ali dammaalu teema, min ba'di faridatin, fardoo koolaa, wo lom futuu naafuloo ka a sumaŋ, ka a kerekere, ka a loŋ, ka a koyindi, a noonoo, aniŋ a kontoo, aniŋ a dii waatoo, ka wo bee koyindi waatoo miŋ na, min ba'dil farida, kaatu a ko faridatan, a ye masdaroo naati, niŋ i ye a je a maŋ a fo faradallahu farida, faradahu Allahu fardan, a ka a tandi la le ko a be dendiŋ baaroolu la, a te dendiŋ waati la, waatoo wo muumee bee. A misaaloo mu miŋ ti, Qur'aanoo ko, wa qada rabbuka alla ta'budu illa iyyah. A bota jee, a maŋ a fo wa qada rabbuka an tuhsinu. A ko le ko wa bil walidayni ihsana. A maŋ a fo ko wa an tuhsinu bil walidayni ihsana. Ka a je ko a te dendiŋ waatoo la, waati wo waati kuu ɲiimaa ke. A ko faridatan, a ko ɲiŋ mu fardoo le ti, wala junaha alaykum fima taradaytum. Junuboo te jee, ali duɲata feŋo miŋ na, arrida daiman a ka naa ba'da alqiyamu bima huwa wajibun alayk. Feŋo miŋ waajibiyaata i ma, i ɲanta a ke la, min attakalif, niŋ i ye a ke miŋ na kuwo kamma, walla i ye a ke miŋ ye, niŋ a sonta i ka wo le kili arrida bi ma'ana alqubul. A maarii sonta le walla a ye wo feŋo darajoo cikandi, wo le ye a tinna Qur'aanoo ko radiyallahu anhum wa radu anhu. Qur'aanoo ko Ala duɲata moolu ma le minnu ye baaroo ke a ye too fo jaŋ, saayiboolu be wolu le kono, wa radu, i fanaŋ duɲata a ye miŋ dii i la, i la dookuwo kamma la. A ko bari fardoo niŋ futuu naafuloo wo mu by force le ti, a dii, a ye a toolaa farida la, ko a ye saloo toolaa farida la ɲaamiŋ. Ko kiilaa ye lundi ɲiniŋo too kili farida la ɲaamiŋ. Feŋo miŋ mu fardoo ti, a sumanta le a ke, wo le be i kaŋ. A ko n ɲe fima, feŋo to, taradaytum, ali duɲata miŋ teema. Tarada, almurada bi ma'ana arrida bayna tarafayni, wo lom duɲoo miŋ kunta, soŋo miŋ kunta, wo le ye a tinna al idhn, wo lom duɲoo ti, wo ka naa qabla al fi'l wal amal, baaroo niŋ kuwo ka ke janniŋ a be ke la. Arrida wo ka naa ba'da, baaroo koolaa, wal fi'l, aniŋ kuwo miŋ wuluta ka bo sondomoo bala. A ko n ɲe ko fima taradaytum, ali ye miŋ duɲaɲooyaa, bihi, a ye damiiroo murundi ila madha, wo lom ila al ajri, joo kaŋ. Wo lom muŋ ti assadaqu walla mahru, futuu naafuloo. A ko taradaytum bihi, ali duɲata miŋ na, min ba'dil farida, fardoo koolaa. Kotoo mu miŋ ti, futuu naafuloo mu wuli fula le ti. Too miŋ tuta jee ali duɲata a la baa domori faa domori, aadoo, wo le ye a tinna aada kendoo kummaayaata, diinoo ka soŋ a la. Niŋ n dunta wo le to, fima taradaytum, Ali duɲaɲooyaata ɲoŋ teema miŋ na ali la aada kendoo kaŋ, a kana ke muŋ ti musrifina, israafoo ti wa tabdhir. A kana ke danna tamboo ti aniŋ tiɲaaroo ti, aniŋ a kana ke kuu ti moo te miŋ noo la. Wo le ye a tinna Qur'aanoo juubee Ala la diyaamoo loŋ. Bari a ko fima taradaytum bihi min ba'di farida. Fariloo koolaa, wo loŋ muŋ ti futuu naafuloo kerekereroo koolaa, a ko inna Allaha, a ye tawkiidoo ke ka bambandiroo ke kibaaroo la. A too, inna too mu Allaha le ti, kana dunta jee, kana fanaŋ aniŋ a too niŋ a la kibaaroo niŋ wolu bee palaasi wo loŋ inna la kibaaroo ti. A ko inna Allaha, Ala de, a ye a toobaa naati, niŋ a be kiitiye dii la i la, i ɲanta baluu la miŋ na, a ka a toobaa le naati Allah, miŋ ye a loŋ ko toomaa te a la, moo too maŋ ke a ti, a dammaa le taa mu a la daafeŋo ti, ate le ye luwaa dii la. A ko kana, a keta, a duŋ a la kee maŋ ke ka a fo kunuŋ dammaa, a ye kana naati tawkiidan, kaatu kana ka duŋ feŋolu la miŋ laslu mu mubtada wal khabar, bari a ye inna naati a ka munta ko inna min annawasikh, a ye mubtada a ye a wutu muŋ ne bala, too bala, a ye a naati too keti too bala, kibaaroo bala, a ka munta ko tawkiidi bambandiri jelu le bi jaŋ. A ko inna Allaha, Ala de, kana, a keta, a be ke la, a be jee burayi. A ko aliman, ate le be londiŋ joŋolu la alhaaloo la, i la sooloo la, i la konoto niŋ banta la, hakiman, ate le la londoo be dinkariŋ, ate le ka kiitiye dii, kiitiye diilaa ti, ate le mu kiitiyo kuntulaa ti, woto a la kiitiyo mu feŋ ne ti miŋ be tilindiŋ pec. Woto famastamta'tum bihi minhunna, ali ye ali faŋ madiyandi miŋ na musoolu la, ali ye i futuu, ali ye i dundi n kaŋ, a kotoo mu wo le ti. Ali ye i futuu, ali ye i dundi n kaŋ, fa atuhunna ujurahunna, ali ye i la joo dii i la, bi ma'ana futuu naafuloo a maŋ ke ko i ye a taa siloo kaŋ, i ye a samba, i ye a joo, wo maŋ ke tooɲaa ti. Wo niŋ Qur'aanoo la balaaga niŋ fasaha niŋ bayaan, a jamfata wo la le. Woto musilime kundaa, ali na kitaaboo karaŋ ka a ɲanta karaŋ na ɲaamiŋ, ali na a saata ka a ɲanta saata la ɲaamiŋ, ali na a bo ɲoŋ to ka a ɲanta bo la ɲaamiŋ. Miŋ maŋ a loŋ a ye a tu jee, wala a ye ɲininkaaroo ke. Fas'alu ahla dhikr, a maŋ tara dendiŋ kuu kiliŋ na. Kuu wo kuu ite maŋ a loŋ, a lonnaa taa i ye a ɲininkaa, kaatu a ye a toolaa dhikroo la, wo maarii wo kuwo londoo be a hakkiloo kono le, janniŋ ite bi naa ɲininkaaroo la. Wo le ye a tinna a ko fadhakkir inna dhikra tanfa'ul mu'minin. Muuminoo ye dhikroo soto diinoo la kuwo la, a be maaboriŋ, ɲinoo kana ghaflatan aw sahwan aw nisyanan, niŋ i ye a hakkiloo bulandi a ka a kalamuta. Bari biriŋ a ye i bandi wo to, dulaa jaŋ ne bi jee aaya jaŋo, so n se loo noo jaŋ bari n se domandiŋ fo. Komiŋ be keriŋ jamaanoolu kono, hadamadiŋo i la dendikuwo kara i se miŋ saŋ noo, dendikuwo kara miŋ se koo i la, dendikuwo kara i se miŋ joo noo. Dendikuwo kara miŋ niŋ i ye a duŋ moolu se a fo, a ye a soto noo le, moolu kana a fo ko m maŋ a loŋ a ye a bondi daamiŋ. Qur'aanoo ye a loŋ ko moo kundaa, a be koleyaa la moo doolu ma baake kaatu, niŋ m be dendiŋ hadamadiŋo la dambe aniŋ a la palaasoo moo kundaa, social status, sociology dunta jaŋ ne, social anthropology, wo loŋ muŋ ti ilmul ijtimaa, wo loŋ sociology, a londoo dunta jaŋ ne, anthropology, bi ma'ana miŋ be dendiŋ usulul bashar, hadamadiŋolu la lasiloolu la. A ko, wa man lam yastati', a ko bari moo miŋ feeroo te a la, semboo te a la, al istita', noo niŋ Qur'aanoo ye istita'a naati doroŋ a ka a fo i ye le ko ma yata'allaq bi qudratil bashar, hadamadiŋolu semboo. Wo le ye a tinna a ko i ye ko wa man lam yastati'. A ye man naati miŋ keta muŋ ti ismu shartoo ti, ka a je ko moo wo moo niŋ ite maŋ futuwo noo moo kundaa, n ka ɲoŋ juubee ɲaadii le, ntolu mu kabiila le ti, doolu mu kabiila le ti, ntolu mu dambee le ti, doolu mu dambee le ti, ntolu mu koditiyee le ti, doolu mu koditiyee le ti. Koditii kundaa ka lafi ka musoo ɲiniŋ koditii kundaa le. Fuwaare kundaa ka lafi ka a ɲiniŋ fuwaare kundaa. Jeete kundaa ka lafi ka a ɲiniŋ jeete kundaa. Endogamie, exogamie. Ka futuu ite faŋo la kabiiloo kono, ka futuu i la kabiiloo banta. Ɲinnu mu moo kundaa la taaraŋ siloolu le ti, tana te i la niŋ i maŋ tooɲiroo naati, niŋ i maŋ Ala la diinoo soosoo. Wo le ye a tinna jaŋ, a muya ka miŋ fo i ye, aada kiliŋolu ɲoŋolu le be keriŋ biriŋ kunuŋ. Wa man lam yastati' minkum tawla. A ko moo miŋ semboo te i la, feeroo te i la, a tawlu, a bota taala le bala, taala yatulu tawlan, wa tulan bi ma'ana wo loŋ janfoo ti, wo lemu muŋ ti, diddul arada, wo lemu niŋ feŋo fanuta, bari niŋ feŋo jamfata, wo lemu a la jamfoo ti. Wo le ye a tinna a ko, wa man lam yastati' minkum tawla. Moo miŋ al-qudra te i bulu, al-fadlu fisamanteyaa te i bulu, as-sa'atu yiriwaa te i bulu, al-wasila taaransiloo te i bulu, imkaniyat, wo lemu soto feŋolu te i bulu, al-malu naafuloo te i bulu, a ko moo miŋ ye a loŋ ko feeroo te a la niŋ sababoolu bee ti jee, wa man lam yastati', moo miŋ ye a loŋ ko sababoo te i bulu, feeroo te i bulu, naafuloo te i bulu, semboo te i bulu, an yankiha al-muhsanati, niŋ a si musoolu futuu minnu keta fammusa musoolu, minnu keta fammusa musoolu ti, wo lemu al-muhsanati jaŋ, n ko n tambita a ko wal muhsanati minan nisa. Muhsanati foloo n ko niŋ musoo ye a faŋo muta, a ye a faŋo jamfandi kuntaŋyaa la, i si a kili noo muhsana la, i si a kili noo muhsina. Bari niŋ musoo futuuta, i ka a kili muhsana la. Bari jaŋ a ko i ye ko wa man lam yastati' minkum tawla. Feeroo niŋ semboo niŋ sotoo te miŋ bulu, an yankiha, niŋ a si futuwo ke, a si ɲinindiroo ke ka futuu sitoo ke, al-muhsanati, musoolu la minnu ye a loŋ ko i ye i faŋo muta, wo lemu i maŋ ke musu kuntaŋo ti jaŋ al-muhsanat, a maŋ ke ko a futuuta le, a maŋ futuu foloo, bari a ye a faŋo muta. Woto wo ka n karandi muŋ ne la, ka a tandi ko musoo miŋ ye a faŋo muta, a ye a too tanka, a niŋ a jaatoo, a taadulaa, a niŋ a la kumaɲaa, a maaɲaa moo kundaa kono, fo moo bee ye a loŋ ko ɲiŋ soobeeyaata, woto yaara faŋ Qur'aanoo ka kee kii ka taa wo le foloo ɲiniŋ, janniŋ ka musu doo ɲiniŋ miŋ maŋ ke muhsanaatoolu ti. Bari n ko moolu na miŋ fo, a ko wal muhsanatu, an yankiha al muhsanati, niŋ a si musoolu futuu minnu ye i faŋo tanka, afifat, minnu ye a loŋ ko i ye i faŋ tanka shubuhaatoolu bee la, mina zina wa tabarruju, kalantayaa kenebaato siloo kaŋ, aniŋ kuwolu miŋ maŋ beteyaa, al mu'minati, a ye wolu daŋ, a ye wolu mankutu muŋ na, minnu mu dankeneyaa musoolu ti, a ko fa mimma malakat aymanukum, woto i si musoolu futuu ka bo musoolu kono, i semboo ye minnu mara, minnu be i bulu, i ye minnu soto kele wuloo kono, i si musoo taa wo to. Wala ntolu la bii jamaanoo, ma malakat aymanukum, wo lemu i si musoo taa i faŋo la binkidiŋo kono, i si musoo taa ali la kabiiloo kono, minnu ye a loŋ ko i daata ka i futuu. Ɲiŋ ka muluŋ ne ko ka a tandi n na ko ka banta musoo taa, ka konoto musoo taa, bari a be dendiŋ wo musoo kana haraamu i ma. A ko, wa man lam yastati minkum tawla. Kaatu niŋ i ye a juubee, ndeysaan, a nene ka soto hadamadiŋ taarihoo kono. Palaasi tiyelu, naafulu tiyelu, sembe tiyelu, soojari tiyelu, wolu le ka ɲoŋ diŋolu futuu ɲiŋ kamma la i la semboo la kafuŋo ka lafaa. I buka taa banta ka taa musu ɲini, niŋ i ye a ke faŋ i la aadoolu kono nuŋ a ka ke ŋayiboo ti. Qur'aanoo ko niŋ ite maŋ sembe soto, niŋ i te musoo futuu miŋ ye a faŋo tanka, a ye a faŋo muta, a faŋo buuɲaa, dankeneyaa musoo le mu, a ko fa mimma malakat aymanukum. Woto miŋ be semboo koto, i ye musoolu miŋ muta waatoo miŋ a be jii la, keloo ka ke, i ye miŋ muta keloo kono, hani i maŋ a kili joŋ musoo la, Qur'aanoo ye a toolaa milkul yamin le la. Kana a kili joŋo la, jontoo dimita le, jontoo benta Ala dammaa le la, wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'buduni. Kaatu ka joŋyaa Ala ye balafaa niŋ hiinoo loŋ, ka joŋyaa hadamadiŋo ye jawuyaa niŋ tooroo aniŋ nakaroo loŋ. A ko n ye ko, fa mimma malakat aymanukum, woto ali bulu baabuloo le ye miŋ mara, min fatayatikum, ali la sunkutoolu ali ye miŋ mara. Wo loŋ muŋ ti, niŋ i ko fata, a la jam'oo fityan, jam'ul kathar al fityatu. Bari niŋ i ko fata, sunkutundiŋo, niŋ i ko fityan, a si ke noo sunkutundiŋ jamaa ti. Min fatayatikum, ali la jam'oo loŋ ɲiŋ ti, ali la sunkutoolu, a maŋ i toolaa min abidatikum. A maŋ i toolaa ko joŋ musoolu, a ko le fatayatikum. Musa alayhi salam, a ko Ala ye a la, aniŋ a la taaliboo miŋ bi taa, a ye a toolaa fata le la. A maŋ a fo a la joŋo, wo le ye a tinna jaŋ, wo le ti i ye a toolaa fata la, a bota futiya le bala, kaatu fondinkee loŋ walla fondiŋ musoo a be wuli kaŋ, wo le ye a tinna fatwa, miira kutoo, kiitii kutoo, i ka a toolaa fatwa la, kaatu kuu kutoo le keta, miŋ a ɲaamita doolu bulu, i maŋ a loŋ a kiitiyo be laariŋ miŋ na, min babil sharia wa isdar al hukm, aniŋ ka kiitiyo bondi. Min fatayatikum, ali la fondinkeelu, hani Araabu kaŋo to al-futya, a kotoo ka ke fondinsiree ti le, a ko min fatayatikum, ali la sunkutundiŋolu minnu ye a loŋ ko i be ali bulu, i be dookuwo laa la ali ye, bari a ka munta ko i maŋ haraamu le ali ye i muta, imma i bota muŋ ne kono, ali ye i muta kele wuloolu le kono, ali ye i naati. A bota le a ko, sunkutundiŋolu minnu, ali la musoolu diŋ, minnu be ali la maroolu koto, niŋ ali ye i baa dundiŋ kaŋ doroŋ, ali ye aqdoo ke i la, wo haraamuta ali ma le. Bari jaŋ a ko min fatayatikumul mu'minat, a ko wallahu, Ala de, a'lamu, ate le be londiŋ a juubee, a'lamu, af'alu, af'ala. Bari jaŋ a ka munta ko a ye a naati ka a je ko a la londoo be feŋo bee kaŋ, muŋ ne ye a saabu, i si jutu feŋ doo la ko ɲiŋ mu moo le ti, niŋ a la darajoo maŋ kaŋ na moo kundaa, bari Ala ko i ye ko ite maŋ a loŋ, doo be a to harijee be wo moo bala, i jututa miŋ na mooyaa la, social status. Wo le ye a tinna a balafaa warata baake. Kodoo be m bulu, londoo be m bulu, darajoo be m bulu, kaari ɲolaa te i bulu, nte futuu la i kono. I maŋ a loŋ miŋ ne be wo la yeloo kono, niŋ ite niŋ a kafuta, ali be miŋ wuluu la. Allahu akbar. Wo le ye a tinna Ala ko i ye ko, wallahu a'lam bi imanikum, moo to yaara futuwo la bundaa la, liimaaniyaa, baara kendoo, tankeneyaa, jika kendoo, diinoo, wo le kummaayaata. Ala ko i ye, wallahu a'lam bi imanikum, ate le be londiŋ ali la liimaaniyaa la darajoo la sondomoolu kono. A ko ba'dukum, ali doolu, maadaama a ye i mankutu mu'minaatoo la, woto i la dambe, i la kundaa, i la kodoo, i la fuwaariyaa, wo maŋ kummaayaa baake ite maarii, maadaama i ka miŋ ɲini a daata i ye, i ka miŋ ɲini dankeneyaa bi jee, jikoo bi jee, a maŋ ke musu ti miŋ ye a loŋ ko a dunta muhsanaatolu le kono, tankaraŋo, fantankaraŋ musoo. A ko i ye wo waatoo, wallahu a'lam bi imanikum, ate le be londiŋ ali la liimaaniyaa la. A ko ba'dukum, ali doolu, bi ma'na al-mu'minina wal-mu'minat, ba'duhum awliya'u ba'd. A ko min ba'd, ali doolu bota doolu le bala, kaatu a ko innamal mu'minuna ikhwa, fa aslihu bayna akhawaykum. Niŋ dankeneyaa moolu ye a kata misilima kundaa, i ye ɲoŋ futuu, futuwo daata minnu teema, futuubaliyaa be dooyaa la moo kundaa kono baake le. Wo le ye a tinna Qur'aanoo, bari a maŋ moo kada de. Wo le ye a tinna a ko i ye ko niŋ sembe te i la, niŋ i si futuwo ke, moo kundaa ka miŋ miira ko, naafulutii kundaa ka miŋ miira, soojari kundaa ka miŋ miira. Ɲinnu mu feŋ ne ti moo kundaa ye i dedaa hadamadiŋ kundaa, social status, bi ma'na markazul ijtima'i, moo la sotoo niŋ a la palaasoo kamma la, a ka ke moo kundaa, Qur'aanoo maŋ a tanayandi, bari niŋ a tara i ye jutoo dundi jee, i ye fanwaroo dundi jee, a keta junuboo ti, Ibiliisa naata duŋ wo le to. A ko i ye ba'dukum min ba'd, a ko fankihuhunna, ali si i futundi hani. Niŋ a tara ite musoo miŋ be i bulu, i ye a soto dulaa le to. Sunkutundiŋo be i bulu. Masalan, na misaaloo ke bii. Musoo naata i yaa, a be dookuu ɲinoo la i bindaanoo. I ye a bula i la koridaa kono, a be dookuwo le la. I lafita ka a futuu, a ko i ye ko wo mu i la fataa le ti, kaatu a ka dookuwo le ke i ye. Tooɲaa loŋ, bari musoo loŋ ite yaa, bindaanoo loŋ ite la darajoo moo kundaa ye, wo le cikata ate la ke muŋ ti, kaatu Ala ko, wa sakhkhara ba'dakum li ba'din, a ye doolu kaayaa doolu ye ɲiŋ kamma la, doo ye dookuwo ke kodoo diyaa la. Bari moo kundaa ka bindaanoo je ɲaadii le, ko nte le be a kaŋ. A ko niŋ i lafita wo ɲoŋo futuu la, a ko kana a fo ko bindaani kenseŋo loŋ de, a ko fankihuhunna bi idhni ahlihinna. I si i futuu i la moolu la duɲoo kaŋ. Wo le ye a tinna n ko idhno, ate ka naa le janniŋ i be baaroo ke la, rida, ate ka naa le baaroo koolaa. Wo le ye a tinna a ko fankihuhunna. A ye yaamaroo dii, ɲiŋ yaamaroo i ka wo le kili irshad. A ka i kanda le i ɲanta miŋ ke la, bi idhni ahlihinna, wo musoo la moolu la duɲoo kaŋ, imma faamaa wa imma kotoomaalu wa imma bariŋolu, bari a ɲanta ke la a la dunkeelu la duɲoo le kaŋ, kana futuu i maŋ dunkeelu la duɲoo taa, kaatu sartoo loŋ miŋ ka futuwo ɲiŋ sahandi, kaatu wolu le be ke la moo ti miŋ be wo musoo la hakoo kanta la, niŋ sonkoo niŋ fitinoo naata, kaatu niŋ moo miŋ maŋ dambee soto, moo bee si tuluŋ a la noo le. Ala duŋ maŋ moo daa niŋ moo si tuluŋ a la, Ala ye moo daa buuɲaa le kaŋ, a ye luwaa dii a la, wo luwaa tiliŋo le bi jee, a ko, inna Allaha kana aliman hakima. Bari a ye bandi a ko, wa atuhunna ujurahunna, wo fanaŋ a ye i yaamari le kandoo loŋ. A ko i si diiroo ke i la i la joo la, Muŋ na? Bil ma'rufi, keeɲaa la miŋ be sooneyaariŋ, miŋ be seneyaariŋ, miŋ be beteyaariŋ, miŋ ye a loŋ ko a ɲanta dii la a waatoo la, a ɲanta dii la a kontoo la, kambeŋo keta miŋ kaŋ, a ɲanta dii la. Kana jutu a la ka a fo ko n na sunkutoo loŋ, a be dookuwo le ke kaŋ n ye. Niŋ n ko sunkutu, a maŋ ke ko i ye miŋ sunkutu kambaani ye a muta de. Miŋ be dookuwo la i bulu, n ko aayoo fatayatikum, bii a misaali mbindaanoo la, n ka miŋ kili bindaanoo la, maid servant, minnu ka naa dookuu ɲinoo la i yaa. A ko n ye bil ma'rufi, bi ma'ana keeɲaa la miŋ ɲiiɲaata. A dii a la, a la hakoo loŋ, niŋ i be moo la hakoo dii la, a dii a la miŋ na, miŋ ye a loŋ ko the most appropriate way, the most, I mean, best way i ɲanta a dii la a la ɲaamiŋ. A ko muhsanatin, a murunta koteŋ a ye miŋ fo muntoo, a ko i ye ko, wa uhilla lakum ma wara'a dhalikum an tabtaghu bi amwalikum muhsinina ghayra musafihin. A naata jaŋ koteŋ a ko bil ma'rufi, a ko muhsanati ghayra musafihatin, ka wo kuwo juubee. Jana a ko i ye ko muhsinina, a be keelu le la. A ko keelu, ali ye ke fantankalaa ti, miŋ kamma la ali kana ke jeenelaa ti, ghayra musafihina, ali kana ke jiibonnaa kenseŋo ti, a ye a mankutu wo la. Jaŋ a naata musoolu la palaasoo to, a ko muhsanatin, musoolu be ke la tankara musoolu ti, fammutalaa musoolu, a ko ghayra musafihatin, i fanaŋ kana ke jiibonnaa kenseŋo ti. Kaatu ite maarii kana naa a fo ko doroŋ, a be dookuwo la nte le ye, wo le ye a tinna i be a kaŋ wo ɲaama. So jaŋ a ye musoo la hakoo le dii ko a ye miŋ dii kee la santo, muhsinina ghayra musafihin. Jaŋ a ko musoo fanaŋ ye wo ɲoŋo le ke, miŋ be dendiŋ shari'a la wal hukum, Ala ye i la kiitiyolu ke kiliŋo le ti, miŋ be dendiŋ mooyaa la, mooyaa ye miŋ noo, a si naa bootooɲoo ke wolu kono, ɲiŋ kamma la a ye i daaɲaa miŋ daaɲaa la fatoo damaŋ damaŋ. Muhsanatin, a ko i si ke fammutalaa ti, ghayra musafihatin, wo lem i kana ke kambaani sunkutu mutalaa ti jeenoo dammaa, a kana ke jiibonnaa kenseŋo ti, niŋ i ye miŋ tandi la, jiyee ka boŋ ka bo kee kundaa ɲaamiŋ, jiyee ka boŋ ka bo musu kundaa wo ɲaama le. Kaatu nindaŋo ka sa'ilul manawi, semen fluid, nindaŋo ka ovaries, a fanaŋ ka fluidsolu bondi, miŋ ye a loŋ ko a ka ke ovaries ti kiloo ti, a kana kenseyaa wo ɲaama, wala a kana bo wo ɲaama. Mut'a kenseŋo, hedonism, wo lem ka diyaa soto kenseŋ ke, miŋ ye a loŋ ko wo le ye Rome tiɲaa, wo le ye Greece tiɲaa, wo le be moo kundaa tiɲaa kaŋ. Mantoo miŋ ka bula bala jaatoo la niidiyaa kamma, a mantoo hakkiloo ka lanfu le, a niyo ka jenke le, a mantoo ka boyi le, kaatu wo mantoo buka civilizationoo loo, tilkal umma la tabni al hadara, a te civilizationoo loo la noo, niidiyaa mantoo. A ko, wala muttakhidhati akhdanin, i kana ke teeri, i kana ke boyfriend, girlfriend mutalaa dammaa ti. Qur'aanoo le diyaamoo noo, wala muttakhidhati, i kana ke mutalaa ti, bi ma'na min kili, ɲiŋ mu ismul fa'iloo le ti, min muttakhidhati, i kana ke mutalaa ti akhdanan, bi ma'na teeroolu la kulloo kono, ko n ka miŋ fo boyfriend, kambaaniyaa, sunkutuyaa kulloo, teeriyaa. Wo le ye a tinna niŋ i ko Araabu kaŋo to al-khidnu, wo lem muŋ ti as-sadiqu sirr, i ye moo kulloo taa, i ye a kulloo ɲooyaa, wo lem muŋ ti kambaaniyaa sunkutuyaa kulloo kono, a la jam'oo mu akhdaanoo le ti, bi ma'na, niŋ i ko khadantuhu, bi ma'na sadaqtuhu. I ye moo kafuɲooyaa, wo lem al-khidnu, wo lem muŋ ti, wo lem kafuɲooyaa miŋ ka ke kulloo kono, a la jam'oo, a la jamaa mu akhdaanoo le ti. Niŋ i ko mikhadda, wo lem kullaaraŋo ti, kaatu niŋ moolu teeriyaata i be laariŋ i ye i ɲaatiliŋ ɲoŋ na, i ka i laa kullaaraŋo le kaŋ. Wo le ye a tinna niŋ i ko ukhdudun, wo lem faroo ti miŋ be bankoo kono, bari a la janfoo le janfata ka tambi a la fanoo ti, wo lem muŋ ti al-hufra, dinkoo, fil ardi, bankoo to. A ko n ye wala muttakhidhati akhdanin, wo musoolu kana ke teeri mutalaalu ti, woto jaŋ a ye miŋ tiɲaa i ye, bari a ko i ye ko muhsanatin, fammutalaalu ti, futuu musoolu, a ko i ye ko ghayra musafihatin, i kana ke jiibonnaa ti, a ye muhsanatoo mankutu wo la. A naata a ko wala muttakhidhatin, a ye laa naati ka bambandiroo ke bayiroo la, i kana ke kulloo teeri mutalaa ti, mankutu fula. Woto ɲiŋ ka a tandi la le n ka miŋ kili ko, moolu ka loo siloo kaŋ ka i jaatoolu waafi, a maŋ ke kuu ti, wala moolu ka buŋolu waasi ka i jaatoolu waafi, a maŋ ke kuu ti. Moo kundaa ɲanta siloo sooneyandi la miŋ ye, moolu minnu ka wo ke, niŋ i la problemoo karamba, muŋ ne ka i bula wo la, na sababoo dede i ye, i ye baluu horomariŋo niŋ buuɲaa ke, kaatu niŋ moo ka baluu wo ɲaama, moolu be jutu la i la, i jaatoo be jutu la i la, i niyo be jutu la i la, i be keebaayaa la, moo te lafi la i la, kuuraŋo be i faa la, woto moo ye a kata, moo ye sababoo landi i ye miŋ be i bondi la wo kono. Allahu akbar. Woto niŋ n futata wo to, n si loo jaŋ ɲiŋ kamma la, a la janfoo kamma la, niŋ n murunta naŋ saa foloo, kaatu aayoo maŋ baŋ foloo a la janfoo ko Suratu Nisa, kaawa kuwo miŋ be aayoo la, a be dendiŋ musoolu hakoo la waati wo waati, Qur'aanoo ka aayoolu janfandi, ite moo si a loŋ ko, ɲiŋ maŋ ke kundiŋ ti miŋ sooneyaata, kuu baa loŋ, mithaqan ghaliza, woto moo kundaa dedaa, Qur'aanoo niŋ kiilaa sallallahu alayhi wa sallam ye wo le ke, jaŋ a naata miŋ fo n ye, bari a ye musoolu fo miŋ haraamuta i ma, a naata fo aaya 24, a naata fo musoolu miŋ daata i la, ite kee a ko i ye i ɲiniŋ feŋo meŋ ka wo ti, bari i ye ke fantankalaa ti, futuu ɲoomoo ti, i kana ke jiibonnaa ti, bari i ye musu wo musu taa, i ye a ke i la musoo ti, a la futuu naafuloo dii a la, kana a forcé, wala tinna forcé ti futuwo to, lafoo le bi jee kaatu ibaada Ala batoo loŋ. A ko bari miŋ wo keta, a ko futuu naafuloo dii a la, ali kambenta miŋ na, bari aadoo sonta miŋ na. Wo koolaa, futuu naafuloo koolaa buka boyi fo niŋ musoo ye i saala, i ye a muta a ye a dii i la, a ko waatoo tana te wo fanaŋ na. A naata a fo ko bari moo miŋ maŋ sembe soto niŋ a si musu futuu, a ye a miira ko a niŋ miŋ be daraja kiliŋ i la moo kundaa kono, woto musoolu miŋ be mara la ite bulu, miŋ be dendiŋ foloo to, n ko jihaadoo i ka minnu mara, walaŋ misaaloo to bii, moo naata dookuu ɲinoo le i bulu, a be i koto, wo musoo i lafita a la, kana a ke tuluŋ ɲoo ti, taa i ye a la moolu taa, i ye a la moolu ɲiniŋ, i ye a buloo ɲiniŋ a la moolu bulu, i ye a la futuu naafuloo dii a la, i kana a ke tuluŋ ɲoo ti, ghayra musafihatin, a kana muhsanatin, futuu moolu musoo ti, a kana ke muttakhidhati akhdanin, a kana ke fanaŋ kambaaniyaa, sunkutiyaa, teeriyaa kulloo kono, kaatu wo maŋ daa feŋ noŋ miŋ haraamuta. Woto moo kundaa m be a dedaa la ɲaadii le, niidiyaa tambiriŋo ka mantoo tiɲaa le, baloo ka tiɲaa kuuraŋo, hakkiloo ka tiɲaa niidiyaa, niyo ka tiɲaa Ala soosoo, wo mantoo buka cosaanoo doo noo, wo mantoo buka dulaa dedaa noo. Woto moo kundaa, n ka miŋ kili pleasure seekers, niidiyaa ɲinilaalu, they can never build any strong civilization. The society will be disintegrated. Society will be a society of the, wo be ke la moo kundaa miŋ ti, wo moo kundaa be ke la miŋ ti, niidiyaa ɲinoo dammaa koleyaata miŋ to, n ko a maŋ beteyaa moo ma, wo le ye a tinna niidiyaa ɲanta kaaɲaŋ na, ɲiŋ kamma la moo si a la mooyaa la kiimoo loŋ, moo si a loŋ muŋ ne ye a tinna Ala ye a naati jaŋ, hakkiloo, jaatoo, niyo, i ye i bula dookuwolu la, niŋ i la dookuwolu tobenta tooɲaa kaŋ, i ka kaawakuwo le bondi duniyaa. Hadamadiŋolu miŋ maŋ kaawakuwo bondi noo duniyaa, Ala ye sababoo bee dedaa i ye, wo mantoo be siinoolu la, siinoo mantoo duŋ Ala maŋ tanka la a la, saayaa ka a tara jee le. Woto niŋ a taata wo ɲaama, n si a loŋ ko Qur'aanoo fele a ka moo la buuɲaa fo, a ko n ye ko musoolu miŋ ɲanta i futuu la min fatayatikum, i ye ke musu ti miŋ ye futuu tankoo kono, wo musoolu, ghayra musafihatin, Qur'aanoo ka musoolu mankutu minnu ɲanta ɲiniŋ na, fatayatikumul mu'minat, Ala ye dankeneyaa, Ala le ye a loŋ. Moo taa ye a futuu a la banta baaroo kaŋ, bari a miŋ be a kono, niŋ i ye i faŋo ke wo kiitiilaa ti, i ye i faŋo ke Ala la londoo la palaasoo le to. Misilimoolu ye i foɲo wo la, ma alayka illa al-balagul mubin, ma alayka illa ittiba'a irshad Allah, ma alayka illa amal bima amaraka Allah, ma alayka illa hukmu bil-zahir. Hani ka kiitiyo ke banta la, i maŋ i bula a la i faŋo kiiti janniŋ i be moolu kiiti la. Niŋ n futata jaŋ, n si a fo assalamu alaykum. Alamaa Ala ye m bee niyo sii n si futandiroo ke. Dulaa la n si a wutu, fa idha uhsinna fa in atayna bi fahisha. Wo fanaŋ mu kiiti kummaa baa le ti, ka a je ko yankankatoo doo bi jee, buka wo ke noo talantee ti. Woto niŋ dulaa la kummaayaa, wo be kiiti doo le fanaŋ koyindi la. N si a fo alhamdulillahi rabbil alamin.